Desde que te vi, tu fuego me quemó, tu mirada me atrapó y loco me volvió. Solamente tú me llenas con tu luz. Vamos a bailar, déjate llevar. Oh, oh, oh. Muévete al ritmo, verás que te llevará. Somos uno mismo, húndeme. Es necesario que mejoramos nuestra amistad para matina. I know, yo luego tarde a mi clase. Hasta luego, mi amor, y adiós, Camille. Hoy, Michael, ¿tú quieres hablarnos en privado? La música es ruidosa en aquí. Vale, yo creo. No te preocupes, tú puedes confiar en mí. Que nosotros hicimos fue egoísta. ¿Qué va? Yo no quiero íntimo con tú. Pues yo no quiero a solo servir de secreto de pequeño. No me critiques. Tú me sedujiste. Te comportas no tener la culpa. Dejamos justo, pillamos un acuerdo porque es importante que yo guardo mi confianza a Matina. Bien. Por favor, guarda eso un secreto de Matina. Eso ella es muy cariñoso y almorciendo. Camille, yo estoy preocupado por tú. Tú estás mucho preocupado y tu comportamiento es diferente. Es importante que tú conoces que puedes contar conmigo. Tina, yo tengo un conflicto. Nos apoyamos. ¿Hablas a mí sobre tu conflicto? Me gusta este chico, pero él no puede en relación conmigo porque él tiene a novia. Pues hay otra proceso en el mar. Es una basura que es de verdad. ¿Qué va? Sí, yo estoy honesta y sincera. Yo soy muy aterrorizada. Quizás dice y tú puedes cambiar de opinión. O yo hablo o ello. No, no importante que no tú me confundes. Ojalá un día tú puedas mi confianza suficiente. Michael, tú no puedes ignorarme siempre. Por favor, háblame. No quiero hablar con tú. Este es nuestro guión. Nosotros tenemos que colaborarnos. Claramente nosotros obtenemos unas diferencias de opiniones en eso conflicto. ¿Qué conflicto? Es verdad que él no quiere llevar responsabilidad para sus errores. Para omítelo.
no regular, que es el mucho secreto. ¿Tú ambos se yo pelea desde el barco fiesta? No, yo no puedo, Princia, confiar en tú. Es importante que tú conoces que yo estoy mucho enojado con tú. Michael, tú estás equivocado si tú piensas nosotros no estamos terminados. Ojalá que mis amigos siempre sí me apoyan. Stop. Yo reaccionar contra la situación más. Yo quiero resolver nuestros problemas. Por favor, perdóname. Reconciliámonos. Okay. Es necesario que este